What do you think Sid? Let's see another one with Nicky E' giusto. Ah password per riportarci al livello della scorsa volta che eravamo arrivati ci siamo a conservarti la password che sarebbe k h c a c m è tutto a posto la live si si m a m dai incrociamo le dita Oh yes, perfetto, devi mettere un po' più, un po' più il microfono se riesco a cercare di, ecco Sa, sa, ok l'altro giorno avevamo un problemino, ok si continua da qui Siamo psicologicamente preparati Non è vero, perché già non mi ricordo come funzionava il livello Guardalo Non mi flickerare Mi stai prendendo per il pattern Cominciamo veramente da porcile E' vero che c'è il signore delle mosche Ah mi devo andare a riabituare Porca troia, sono tornato nabbo Ok, in stile crash Curicino Perché si? Non c'è da giustificare Quando si tratta di curicini E' dopo che mi spaventa Che c'è quel bastardo No, lo voglio Voglio il cuore Ok Ho avuto ciò che volevo Ok Lanciatore di mosche seriale Vieni a me E' tutto così tutto Eh si, no Ok, si scende giù Minchia Guarda che lo odio Io lo odio proprio quel lanciatore di mosche Abbassiamoci Madonne Ci siamo Ci siamo E' qui che viene l'acqua da brutta della vita Se vuoi morirci Mi fai un favorone Mi voleva fregare Intendiamoci Ma siamo freschi adesso E quindi Possiamo fare qualcosa Ok Ottimo, ottimo Andiamo, andiamo Qui c'è il pezzo di merda Merda Eccolo Madonna Questo era importante Ragazzi Questo era importantissimo Da fare Così Ok Da qui non mi ricordo niente Però c'è un cuoricino Che me lo pio Oh fuck Ah si che mi ricordo Pezzo di me E anche di te Con calma E gentilezza Che paura No ma guarda che si fotta Io me ne vado per la mia strada Ma guardalo l'è La chiave Ok Ho visto Senti Fottiti Benissimo Invece una vita Ragazzi Cuore Ottimo Dove fare un mega Se la faccio a pigliare in corsa La chicca La chicca Ok Senza doppio salto Guardalo Senza doppio salto È un casino Ok Ah che prurito Nei suddetti Pensiamoci bene Perché Oh salì eh Che ansia Non scherzia Poi Continua la storiaccia Ok Cosa c'è qui C'è roba Eppala Oh oh Mi stava per segare Oh oh Sei pazzo Pazzo eh E mo Oh ma che dovevo fare lì Ma mi Ma mi stai prendo per il culo Oh il culo sta prendendo a me Ma mo siamo più coscienti di quello che succede Quindi possiamo andare più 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 transoli Puoi morirci Ma che cazzo Nammo namo namo Non è Ma perché mi devi indispettire Perché mi devi indispettire Perché mi devi indispettire Dico io Dico io Dammi un cuoricino io Ino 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 Devo fare una corsa amicidiale ragazzi Ora De Ok Ci siamo L'attenzione è alle stelle Se non alle stalle Ok Bu Ma Madonna Ma sono uno stronzo Sono Ci siamo Abbiamo una vita Javè che paura Dai E' qui che non ho capito bene Che cazzo ci devo combinare Qua si arriva una certa Che si sale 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 E poi si chiude la strada Dov'è che si va? Dov'è che si va? Raga ma dov'è che si va? Oh Dov'è che si va? Dov'è che si va? A te Eh Affanculo Eh ciao Tu mi devi rompere il cazzo Sempre Comunque Che è qui? Così Va bene Uh Blizzato Faffanculo Poco poco E anche tanto tanto Dai Ma ogni volta Mi devo far fottere Lì che Che cazzo Devo combinare Davvero Ma ho qualche abilità Che non conosco Mi incambiamo Mi segano in due Uh Mi segano in due Ah devo Devo Ma da Ma non è vero Non è possibile Con CP Non ci arrivi Va bene Finita? Oh che bello Ah Finito sto livello È così bello Finire sto livello Fa anche il rim La password è GSHM Comprensibile Siamo al secondo boss ragazzi Namo Stiamo col secondo boss Che devo fare con questo qua che mi insegue Come funziona? Devo schiacciare? Wow Batto Stola Però forse Forse ho capito Forse ho inteso Piripiri No Troppi piripiri Però ho capito Forse Fai fare Lascia fare Lascia fare Vi qui Vi qui Signore col martello Dai E vieni qui Non fermarti Te lo do io Ma per il cazzo E vieni Stonk Fa male Bestia Quello mi ha fatto male A me invece Miau Miau No Sto cazzo E' più veloce di me Wow Che sei pazzo Benissimo Girò la levina Eppola lero Ma non è vero Ma non è vero Sta citando Ma che cazzo E' successo Madrona Non è Essere o non essere Pezzo di me Citone Vabbè Vieni qui Stronzino La faccia Saltarlo Oddio Senza uccidermi Perfetto Mio dio Che maestria Che ho Quando dico così Perdo sempre Qua è velocissimo Ma com'è possibile Questa cosa Che prende Un'accelerazione Pari o uguale Alla puttana Della sua madre E' inconcepibile Ma che cazzo Uguale o maggiore Vabbè Il concetto E' chiaro Dai Vieni qui Ok No praticamente Farlo così Cercare di prendere Più distanza Possibile Perché Nell'ultima fase Diventa Ultra Veloce Ragazzi Non ci arrivo Mio dio Non l'ho Beccato Immagino E ce l'ho Dietro al culo No Non volevo Essere lanciato Lì Ok Credo che adesso Ci sia l'ultima fase Ed è proprio Al centimetro Pezzo No Non ha saltato Non salta Non salta Le ingiustizie Io le odio Beh qui Stronzo Pezzo di me Ok Gira Non l'ho visto Ok Vai con un'altra Ogni tanto Non gli va Ogni tanto Non gli va Ragazzi E non salta Oddio Dico io Mi mette nella parte Del cazzone Che paura Bene Ancora vivo Fantastico No Sei morto Continua a correre Non si ha mai Vai Gusi Ce l'abbiamo fatta Minchia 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 Dove si fa? Oncios Airship Siamo pronti? Si parte Iniziamo con il Do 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 Come cazzo è fatto Sto livello? Ma che cazzo Ma che cazzo è? Oh Minchia è diventato Donkey Kong Mi vuoi mollare? Ma Che cazzo è? Mood strano Ma dai vabbè Dove sta andando? Dove stai andando? Spiegamelo un attimo Manca a me Dove è il pezzo? Non fa saltare Come l'ho combatto? Troia Non intendo al personaggio E nessuno in particolare Mi è uscito così Mi dissocio Non me ne vado E ritorno Quindi Dov'è che si va? Oh Forse ho capito Ok Dove stai Sto livello Veramente mi sta girando I coglioni Mi stanno girando Oh Sì Donkey Kong È diventato Ma Oh Oh Stai calmo Giù Ok Qui Questo cazzo sto guardando No Ma Che cazzo vuol dire Mi spara Nella morte Certa Dai Bastardo Ok Minchia Dai adesso abbiamo capito dove andare Sto livello è veramente Cazzo non vedo l'ora di finirla La fornace di sua sorella Tua madre Sorella Anche lei Sorelle Tutte sorelle Ma Ma la fai Uno sparo come Oh bravo Bravo Sì Mi stai facendo girare Perché mi Oh Olè Vieni qui Vieni qui Vieni qua Bravo Dai Che è sto missilotto Che so ste bombette Che so ste bombette Ma non lo so dove si va Dove mi devo lanciare Che fare Intiposito Ok I missilotti Facciamo attenzione I missilotti Missilotto C'è la gomme La guarda Ma no Aia Prulito Ok Il potere Il potere tra le mani Dammelo a me Che è sto dragomo Ah posso volare Non l'avevo veramente mai visto Sto livello Ma le prendi le cose Però Ok Ok Piti Questa musichetta Uh Chiave Perfetto Wow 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 Dove cazzo Io la sto finendo Però Non lo rompi Perfetto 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 Ah ok Wow Wow La bomba al contrario Ma che cazzo No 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 I petardi I petardi Che sei un pezzo di merda Ok Non riesco a beccare la Oh La bombetta Che abbiamo fatto Grandioso Ci si fa La password Eil Dragon Skyforte Minca Già il nome È tutto un programma Ancora il potere Tra le mani Beu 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 Fai così Oh wow Molto Raimon È diventata Sta roba Pat Tua sorella Che paure E tu Tu che sei Ah lo posso rompere Perfetto Perfetto Qui Non ci conveniamo nulla Immagino Gnam gnam Salta come cazzo Ti dico io Perché te le fa così Perché te le fa così Ti dico io Beh le bombette Le bombette Che belle Sti cazzi Del punteggio No La tristezza Quella brutta Beh Parliamo di tristezze Ok Non vuole più Perché sono Perché sono Ti propone Quella bomba così Dal nulla Che bestia Bastarda Pensavo Pensavo Ma guarda A te che condizioni Mi mette Quel missilotto Vi è qui Vi è qui Missilotto Dei mie coglioni Non vi è Eh va bene Allora Può rimanere E viene lui Oh Oh Almeno il missilotto Non c'è più Qui Trattasi di missilotti No Merda Dai Ma quanti tipi Di missili hanno Aiuto Oh Oh Ancora Aiuto Ci sto capendo Più un cazzo Missilotto Vattene via Vattene via Qua Ti aprono le porte Cazzo Cazzo c'era Ok Oh Perfetto Abbiamo il poterino Mi tirano le bombe Che pazzo Lancio tutto Lancio tutto Però siamo qui Per continuarle Dobbiamo farlo Dai su Dai su Signor Balloon Mi manca il potere Che stavamo proprio Per perdere Dai Facciamolo bene Per farlo Non voglio rimanere Bloccato in questo livello Stavamo andando bene bene Oggi Non riesco a beccarlo Ok Non è ok Eh Io me ne vado Me ne vo Oh Mi Molestatore Questo missilotto Molestatore Andate bene un po' Sì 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 Io prendo le distanze Da quei missili Perché poi ci sono questi Che non è che siano Molto più simpatici Molesti Anche questi missili No Ascolta Meglio che l'ammazzo Il primo possibile Sta cosa Ma guardate Che davvero È da figli di puttana Proprio da bastardi Senza cuore Devo sembrare Sminchiare Le giocate Io Te No va sistemato E basta Secondo me Quel missilotto È riapparso lui Secondo me Non ho capito Se si reset O bo Merda Il panico Guarda cosa mi fa fare Ma mi sto rincoglionendo O proprio oggi Davvero Mi avevo iniziato bene Dobbiamo Continuare in merda Vero Sì ma è ingiusto Ti spara in quella Cazzata È ingiusto È ingiusto sto gioco Ma lo facesse un doppio salto Ho cercato di farlo In mille modi Guarda come ti lancia Lo vedi Lo vedi Che figlio di puttana E basta Va te ne affanculo Così almeno Non mi date più Mi date più fastidio Ci voglio credere Sono tornato qui Che livello Dei miei coglioni Ui No eh Con la precisione oggi Ma ti pare Un certo ritmo ci vuole Non mi fai doppi salti Sto Sto stronza Un po' più lontano Quel missile No E poi c'è lui Vabbè sto gioco È proprio da vigliacchi Da vigliacchi Da vigliacchi Sto gioco di merda Dai adesso lo facciamo Per finirlo Ho rotto il cazzo Dai Ho letto che sono 18 livelli E siamo al tredicesimo Credo No eh Iniziamo già Da pagliacci Ma è che mi fa Il doppio salto Quando cazzo Gli gira il cervello Dal gioco Sti mostri Sti mostri Missilotto Guarda quasi preferisco I tizi Che ti lanciano Alle mosche Grazie a tutti I tizi E' Grazie a tutti Non fa il doppio salto Mi sta veramente cringiando la cosa Senti, mi si lotto Adesso mi prendo un attimo di tempo E ti ammazzo Anche quello che sta al di là E' un missilotto lì che non me Non la dice giusta Guardalo eh Vieni, vieni Non vuole venire Sta tenendo lì Mo ti schiaccio Minchia sempre, sempre Io devo cadere Ho la passiva Nei videogiochi di cadere Ma poi ti da una sorta di slancio Slancio Ok Il missile, il missile, il missile Madonne Diretto, così Senza pensarci due volte Però non è possibile Che ti arrivano così In maniera molesta Vuoi venire missile? Ma proprio Pezzo di merda Ti aprono le porte Dell'inferno Ok Abbiamo il potere E mi piace quando mi sparano addosso Guardalo Fanno così Questo gioco ci vuole una calma zen Beh, fottiti un attimo Se non due Vabbè Fighami il cuore Sai cosa? Io mi slancio Con la Che paura Cazzo Sono un ninja Sono Mamma mia Il drago Bella Mi piace Mi piace il drago Mi vuole proprio prendere Lo scenderei giù? Oh Via eh Generatore di bombe Sempre come dei jumpscare Te le fa le bombe Sto stronzo Ok It's not possible Di quale morte violenta Devo morire Perché tanto Dai dimmi che finisce il livello No Posso Dire con tutta onesta Che ci sono rimasto Malissimo Ma malissimo Di nuovo Da capo Che livello di Non so come descriverlo sto livello Se non ad insulti Dai facciamolo ragionato Ormai L'abbiamo visto come Possiamo arrivarci in una maniera più schillata Il decente Di qui Però bloccarsi questo livello Veramente mi erode Cioè guardate quanto è pezzo di merda Ma dove è finito il missilotto Che tanto mi dovrà rovinare l'esistenza Te Dove era Dai che ormai abbiamo Il ritmo nel sangue Ti arriva così come una bomba Sul serio Non siete proprio figli di puttana A questo punto Non ho visto prima Guardalo Ok Via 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 Guarda via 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 Ammo molto via pure Via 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 So di fretta La fretta mi fa fare cringiate Fastidio guarda Guardalo Va smessa Ok Fare ninja Io volevo il cuore Che tensione Ma mi insegna Va bene Va bene Va bene capo Che è rottura Ok Che difficile manovrare sto coso Perché Gesù Cristo Me la fa così Abbiamo un solo cuore Un camomì avvelenano Lo spirito Lo ha lo spirito santo Guardalo Lo spirito santo Dovevo spammarlo Il salto Per fare il doppio salto Ok Momento di tensione Ok Mi sparano addosso Dai Mi serve lo strumento indietro Grazie Ok Mi ha fatto paura Vabbè Indubbiamente Però volevo sapere Se c'era qualcosa Minchia Perdo che stiamo viaggiando Ad altitudini Non indifferenti Il cuore Il cuore di tua madre Il culo di tua madre Non ci voglio credere Ragazzi Ce la possiamo fare Lunghissimo Sto livello Maledizione Un incubo Un incubo Ok Ok Vieni Vieni Ok Adesso c'è skill Ragazzi Adesso siamo seri Abbiamo accumulato L'esperienza Sufficiente Per poter vincere Sto livello Che culo Che culo Ragazzi Aspetta C'era un modo Per poter vincere Ok Perfetto Ok Ti cazzi tu E mosca Ok Nammo Nammo Qui il percorso Già me lo ricordo È un po' vaneggiato Ma Si va Si va Si va Mio dio Vabbè Vabbè In guerra Tutto è concesso Anche spara le draghi Con i missili Sei un figlio Eh Un figlio Letto Un figlio Letto Sei Aspetta Che c'era qualcosa È sparita La roba Vero Bastardi Cosa Mi ha ucciso Vabbè Da qui Ci voglio Credo Raga Mi truffa Il gioco È un po' più veloce Spara Uah Gili strani Fa quel missile Ok Ci siamo Doveva succedere Per forza No Sennò Dai dai Che roba Da mollarlo Sto gioco Solo per Per questo motivo Che tensione Poi ci sono i missiletti qui Adesso Adesso No Non mi ha fatto il doppio salto Come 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 gli doveva Apparere A prescindere il doppio salto Te lo tira Eh Sace Oh Oh Io che mi son rotto I coglioni Seriamente Oh Ultima Ultima possibilità Ultima possibilità Poi mi son rotto i coglioni Sul serio Di questo gioco Perché davvero Mi sta venendo Sta voglia di Give up Farlo Guardate che incredibile Sto gioco Può venire Voglia di Strapparsi Le Palle Cazzo Boh Un po' Oh Ma non è vero Non tanto vale Guarda Vieni Vieni Raga Ma che cazzo Sto guardando E mi colpisce Dentro alla storia Ma Questi erano i bug Del tempo Questi erano i bug Del tempo Del tempo Che fu Cazzo Un po' Non c'è Un po' Succedere Una cosa del genere Che palle Mio dio Mio dio Mio dio Che pazienza Che ci vuole In questo gioco Che pazienza Me l'ha fatta Non gli si può dire Non gli si può dire Di no Leviamoci dalle palle Il panico Il panico Il panico Ok Ma è una truffa Prendere quel cuore Lì E fare quel salto Lì Tanto vale Lo faccio così Ok Ok Siamo rifatti il cuore Almeno Ok E qui Perfetto Troppo Troppo rischi Devo arrivare In quel punto Dove sono morto Prima Full vita C'è un giro Tutto suo Con il missile Devo arrivare Di là full vita C'è la faccio Oh ma no No Cazzo Perché Perché Continuo Poi sono davvero C'ho qualche cazzo Di cosa Nel cervello Che non va Dai Ultima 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 Ultimo tentativo Ultimissimo Tentativo Poi Ci metto Una croce Sopra Dai Dai Non era Manco In range Tutto Truffone Mi stava Per appuntellare Madonna Non è Santa Per nulla Ufff Dai, dai Uno è fuori L'altro mi fa fuori Tanto ormai Lo sto facendo talmente tante volte Che so dove buttarmi Qui com'è che ci sono arrivato Ah si Devo finire Devo andare qui Dai su dai su Ok quella roba è morta No No c'è il cuore truffa Mio dio C'era anche Ok Ok Ci abbiamo il cuore Vabbè C'è una concentrazione Non indifferente Ok E mo So cazzi Siamo già col cazzo in culo In breve Niente Niente Do più salti No c'è una No c'è una No c'è una No c'è una Mamma Mi stava per bruciare Qua incominciavano a succedere le stronzate Bene Bravo Bravo Niccolo Bravo Ziriot Tu si con me sai usare le vite dei personaggi Mi raccomando Ma perché? Perché? Perché è successo questo? Perché? Perché? Sto a stronza Che non salta quando gli dico di saltare Che secondo me la fine è dietro all'angolo Ma angoli non ne vedo Eh oh Che quadro Come si dice in sarda Sì dove sto saltando anche io Che soggetto Ti fai fottere? Ti fai Oh che bello Cioè ci stavamo incastonando proprio nel finale ragazzi La password AIH Figa Dai Cloud Citadel Ce la facciamo andare avanti Ce l'abbiamo fatta Cazzo Mi fichia Ok Aspetta Oh perfetto Bellina Belliana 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 Bellina Aiuta Mamma Oh Ok Seguiamo quella scia Dove ci porti? Ok Andiamo Andiamo Sembra meno vile sto livello Quei tornadina mi piacciono Per esempio Dai dai Concentriamoci Concentriamoci Signorelli Dai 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 Oh ma non mi fai il doppio salto sto figlio di puttana vero eh Che cazzo Porca troia Oh Ok Dove sto dove sto andando Seguiamo la scia No ma no ma no Che paura Corri Corri C'è qualcosa lassù? No È la finta Dai dai Ok È fin qui tutto a liscio È qui che adesso Avviene il problema Su su Opa Oh continua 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 Tre volte di fila Sto per sbattere il joystick per terra Sto per sbattere il joystick Mi lasci Per terra Sto Ho questa abilità Oh Fa il doppio salto Vabbè mi sta avvilendo Ok Non fa rimpicciolire il vento Sì Schiacciati Oh No Cazzo Sei figlio di puttana No me lo devo rifare da qui Ci voglio credere Di nuovo sto pezzo Che gioco stronzo Eh Mo' il cuore lo voglia Ok Senti Senti Voglio salire lassù Dai eh Evidentemente devo sparare così sì così perfetto ottimo il lanciatore di bombetta non mancano mai pensavo dove sono finita giù dove si va? proviamo ad andare qui sì è no figlio dio mio ma che platform è questo? ma perché non t'ha preso? dio mio perché non ti pia? buah mio dio la precisione in questo gioco lascia desiderare parecchio eh cazzo no vabbè anche questo potere è bellino vai vai mai titubare guarda dove l'ho finita titubando oh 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 adesso torno a leo sì vamo Che cazzo di Ci voglio credere ragazzi Eh vabbè È successo Di nuovo I livelli di questo gioco sono lunghissimi Perché cadi sempre nello stesso punto Te lo devi rifare praticamente da capo Ok Ok ciao grande ce l'abbiamo fatta minchina raga sono molto distrutto la password è ocb effort palace lo faremo nella prossima puntata ragazzi perché la prossima puntata credo che completeremo proprio il gioco ok bel gioco fa incazzare però un bel gioco dai su andiamo nella nostra astronave